défendre Congo, bamsusu bazo continuer ko purger, hein, bazo purger pour nakaka ko défendre mboka na biso Congo. En tout cas bandeko to mekana ko yokisa bino première appel ya bandeko baza na prison bomeka ko yoka. Moto yani naona yeye amesema ini mnetika. Halo. Halo mbutomo. Yenge japo mbutomo. Yenge. Ngeta. Buabu ngi kaka utubu kila kadibeti batudina nini timefwana kumitupatia midla na kubosa ile kidogo. Na ngeti boke. Ngeta. Voilà bandeko o ezalaki mutu aza na kati ya prison azobenga juste parce que nous devons aider bapangize tozozo. Donc celui qui va nous aider a vraiment béni. Alors moi j'avais essayé de rappeler parce que miniti ezalaki te, alors ezalaki appel on a salaki et puis j'avais juste promis boyoka un peu mbuta mote nenga so s'expliquer na mbuta nimi mbuta ba ko bele baza ko mbuta mote ongo dejo jansan bele tukuvana ntangu mbuta muntu kosi bige bele tena muginkole na mugimfanda bele lumikina mama ntangu ziflena kutonati na mbuta nimi umboke lejeje mama luti kudama pele ko prison lena ngeta kama mtu ndo kumata di pele ko prison lena ngeta boso fumu mote kongo yeto mavipi mena makinda kana ngeta mbuda mote mavipi mena makinda kana kanzi mfumu mbuti mukudi dilagari chala kadila kwa mwana bakala wakihunda mpasi mbuta mpasi za luzingu zili kwa sauti kuma imbidi tuzon ya saidi interview mini ya direcab ya président république au ya niveau sina luna vaika katama za uniform dossier na déjà presque batable ya fumo bwala ngeta donc katama za nigo nanga ngonda ina kuiza kanuna kale hakuna kwa ingeta fumo zongo kansi imuta muntu kwa mulu ya bitena kata muta muntu maza mpasi musondeke bukeka kuvana ntangu munu yani kaka natuma ngamukulu ya mwangi kitanga ntangu wabu ndole lengi boya muna na yawo waka itato kana nako ndinga idio dini datera makaka mukuza kwa ngama zitu kambima kwa yani yavana kiwa no ba mufisa mbongo za maza ngita mbozu kwa muta nyingi ngamu noma ya ikaza bozu bo kutusadila ngamo ibo kaka lumboti kutunwa na mukutulungisila ngamuta mutu mbasi kwa bibi de la muntango yo kutusila shaba kimpwanda takala mu sita yambata na chadika sana mo madondo wala mukenze c'est possible kabi kenzere to kota ngamuta muntu kenzere va kenzere buna mpila ngamu kenzere buna tukotidi so ava kenzere ngitibogo yega pia ugiri wana mavimbi yengi kwa babonzo muta muntu ndole buni buri kuwa kadi buni bya tumu kudidila ngaba bui yala mbuti areja we nalama lumura nale muta mavinga ngama timuta moto kimuta moto biyingi ndo ko bididi bitumo kanani ingeta ibondo ko apeli ya ibaske muta luti sala kazi jabe pardon kuni jabe lo kwenda ngaka muta muta jabe ki kwenda ngadeka kukwenda ngaja kujabe ko ingeta ay kadi ya muko muta muntu kima kakinde na tumo kutia misato lulindo la mufana tabakembe vo il faut kubika imite ya production muzingo kadi ko muri de tunwane na bete bete fote de vo kila muri muta moto kadi lele madila nga mumpasi na mpasi kaka ko muta la créer unité de production muzingo kifo dikala ili wakati kwa muki nanga kangindu kabukolo il faut que nous en muta moto sala unité de production kila fuma me ngengalele malo ngina kulibokla katama za zingi on a 5000 francs. Bidou ya 5 litres, 5000 francs. Gobele ya mai, gobele. Oyo tozo me la mai ofele awabiso gobele 500 francs.
Oui. Moi, personnellement, natindelaka bango mbongo. Personnellement, j'atindela bango mbongo. Église nabiso, école nabiso, centre d'enseignement supérieur, Bumbia Congo. Et tindaka mbongo pour na détenu politique on a depuis 2017 jusqu'aujourd'hui 2023. Calculez 6 ans. Certains parmi sont condamnés à mort. Les autres condamnés pour 20 ans. Raison pour laquelle, en entendant, merci beaucoup, Son Excellence André Wameso, pour la promesse que vous avez faite au Bas-Congo, au Bénin-Congo, que les adeptes de Bundia Congo seront libres dans bientôt.